Tanga, akim kum le, su ne le, ina su ne ho ya, kan jin, mo lu sa lu ve te kikap ji, ka ngaito hi le. Lang khat chun an sei ta hi jong le, apa be ei, tu chanin dam. Ana dam ka ti jong le, ka ngaito. Hun le hu kum tu, sen phai le le ka pe tu ba mi na, si pe tu ba mi. Si su, houbung ka bol peu ven. Phaibung houbung a chairman, chairman pa na. Si, sei pa na le ka, hung san peu le ta pa min te. Amen. Amen. Loupi tah in nei semdoh uvin, area mi hihen lang, gampam mi jouse hijongle u le nao, u tu pa chan abonchau chunga kipa thu kasei in, abonchan salam kahin bol e. Ajeh chu. Tuni nikho hin ka kipah lheh jeng e. Kei jong ka gel sanga sang jo ka chang in. Adeh deh in, amasan ka sei ding kahin sei masangin, tuni nikho a Thethem Ngailua ka tunu, Thethem Ngailua hung ho jouse, area mite ho jouse hin, chule area sunga thempu ho hin, chule jeh le vea hung ho jouse chunga, kei jong apupa hina jal in, ken jong ngailutna salam kahin pe. Chu, hitin chule, chubana, kei jong ka u te insung hi, kei jong ka gel ji le, kei jong ka lung adong ji. Ahivang ka gel na sang sang a. Hung kive tiu lang, langa houlim uvin lang. Ding uvin lang, ding uvin lang. Lapi vai ve. Lai. Lai. Ala ka thil chohpeh jong hi. Ka gel in Thethem chu ka dong in ahile, Happy nangma phatsah sah ati. A Thethem Thangboi kiti hi. Anu Lenjal a, tham, api mong mong a eigel nau khat hi. Kou nem nei ba, suan nam te hi nang, kou hem ngam hi hen nang. Aman, asun chilhah chu nam te hi jongle. Amaho hin, ei hepi hepui ti jeh u hin, ei jong ilung among in. Amaho jong akidalmu thei mong mong hi. Kou hem ngam bei chungin jong, ute phat in, houpu seh seh chu phat api khat nang ka pau chu, lunghang teng a Thangboi chu, ajing in dil khat an kipu vang ve. Ken seinom tamtah kana nei ajeh chu. CSO ho, tin le department dang dang a lamkai ho. Atin le, hilanga mou lang te insung mite ho. Atin le insung langa, mounu langa insung mite ho. Nu le pa dang dang ho jouse, hiche kin ngailua, khosa, hung ho jouse, masan jana salam kapeh un Pathen kathangvah in ahi. Atahbeh in hiche khosung hi, khoneo ahin. Ken jong kana hetna pan hitobang kichenna, houdan thenga kichenna kin hi um lam kahe khapon. Kei het in. Nidang lai chun, phat masa lai chun vangsetna le itiham khat in area mipi kikhom ji jongle. Tunin Thethem, ichanu nu, inaonu le Mamang, Gollhang, Nehmang in, hitobang lunggel anei hon a, Ateng le langa mou lang insung mite ho, nu apa, atu abe u le, u le nao hon pha ahin sah uva. Ajou a, ahi kham kham a ol ol a Pathen jal a hung kihou tou tou va. Phat sot thim tah a pi hi hung lut ta jong le. Tunia jing hi ahile, ikin hi kichai ding ahitan. Tunia lhahna kin ho. Ahi kham kham a kei jong manmol ta jong lang. A Thangboi, a upa Kinbolpa Thangboi. Teng le, lai mun a um hi jong le. A paneo, keiho ding ka paneo kit tan tin pale lunin. Nasatah a pan na la diu ahi. Kei la ka um pon, atin, hitoh kilhon a chu, keini jong hapia kipe hon a. U le nao, nu le pa, tu le be ho jong. Tao thei thei a kitao le le a. Ateng le kitao hi jong le tunia thilpha tamtah. An changa hung pong a didin ka kipana pen tah chu. Mic sound system hall a ka gache. Phaibung a. Nu Hesi in. Anchang atheng le atheng lou kihal kathum u jong hilou, bag khat eipeuvin. Ama chunga tum ben kipa thu kasei in Pathen kathangvah in ahi.